What has May Edochie done to deserve this? My people, wetin Queen May do to deserve this hatred, this wickedness, this bitterness from this lady wey dey call Sarah Martins? Na that question so a lot of people dey ask, because ever since when this matter so burst the internet, people dey ask question. Abi e get wetin happen wey be say we no know? Because we all know how this matter take sup few months ago. Hey, my people, this life, eh, some people are wicked. Anyway, guys, you welcome back to our channel at Naija Inside Celeb. Abeg, if you dey new here, you dey highly welcome. And if you never subscribe to our channel, abeg hit that button wey say subscribe. Still help me turn on the bell so that anytime wey I upload video for here, you go dey here to come check am out. My country people, they say e don happen again. This life, eh, hey, this life, when God got your back, hey, hey, na like this some kind evil go take dey expose, I dey tell una. Because this one wey be say Sarah Martin so, wey call herself Judy Austin Bestow, by force Bestow, Bestow wey be say you no fit tell am say black na black, that one na bestie. I no know if una dey understand me so. You call yourself friend to person, the person dey go astray. You no fit tell am say, "Oh boy, oh girl, see this way wey you dey go so, e no be like that." Way no dey there. You just dey gede gede gede, dey back am up. Then you say make God no punish you. My sister, you are finished. Because wetin I understand for life be say, if you get some kind of friend, if you no fit boldly tell them the truth, wey e go be say dem no go fit accept, you guys are not meant to be friends. That is it. They say, "Show me your friend and I will tell you who you are." Abi no be so, my people? Hey, guys, they let us know say upon wetin this lady wey they call Sarah Martins. Anyway, in case una no know wetin this lady do, because I dey very sure say right now so, this lady so don dey popular for the internet side, and a lot of people, they know wetin she do. Na im make a lot of people so they dey bitter, they dey angry, they dey sad. You know, many people sef no even know how they'll take do this woman the day wey they go catch this woman face to face. Yes, guys, because this woman wey una dey see for screen so, wey they call Sarah Martins, na she do wetin make a lot of people vex for the internet side, no be small. They say you call yourself a woman. When they say women supporting women, like, people like you, we no understand una. We no, you know, I don't know if una dey feel me so. This woman some time ago, that was last year, few months ago, December na im this matter happen. Wey be say Queen May so snap this picture with herself and her children, just use am take tell her fans, thank you for standing strong by her and her children. Just to use am tell her fans say, ah, if not for them, they no know how they go for dey. Because this life, na we dey help ourselves. That is just it. Because sometimes when the world turn back against you, my brother, my sister, you are finished. Na so this woman wey they call Queen May so, yes, so this beautiful woman so, wey be say lost her first son few months ago for here so, e be like say na the month of April or towards the ending of March. I no remember again, but it was so sad. Na so she take snap this picture, just to come put am. Na the real picture be this so. She, her daughter, and her sons. Una dey see am so. So this lady so they call Sarah Martins so, wey call herself Judy Austin best friend, bird of the same feathers. Na from there so the lady come go Photoshop Judy inside the picture with Yul Edochie and Judy Austin son wey they call Star DK, wey be say the matter so still dey internet, wey people dey talk am say they no believe am say na Yul get the pikin. In short, a lot of story dey come up. We all know wetin dey happen. Na so a lady take come do am, wey come vex Queen May. Queen May come carry the matter so, come go give lawyer, come tell am say, if you know say you no want problem, come outside publicly, come and apologize, because I no know you from Jerusalem before. I never see you before. We no dey related before. We never be friends before. You no be my husband family before. So come, Where I for know you? Why are you doing this? That was just all. Guys, hey, the lady come come out, come dey rant like person wey be say no get conscience. Come now, that one come vex internet people. They come bounce on am, no be small. So right now, so my country people, they say of recent for here, upon wetin happen to Queen May, this lady so come go for back, wan go collect deals wey belong to Queen May. I come dey ask myself say, na so people dey heartless. Hey guys, e be like wetin Judy Austin do few months ago, some time ago with Yul Edochie, wey they go dey meet different company, be say they give them Queen May some kind brand. Na so she and Yul shamelessly go, they come disgrace am. Judy come even still do am reach Anita Joseph husband, MC Fish, come go meet am say, abeg, say that belt wey May dey advertise, May no get the body. Say she can do it better. In short, she no go collect the amount wey be say they pay May. She go collect something cheaper. Make they give am the job. Make they do this. Now from there, so they come just leak everything for social media. Instead, make this Judy Austin yeye friend, yao yao friend, use am take learn. Hey guys, you know when God wan punish people, na so God take dey punish them. Eh? This lady come still get mind, come go do wetin Judy do, something similar. Eh? She no even think am say this woman, Queen May, newly lost her son. And for crying out loud, she go need every penny around her, because right now she need to think fast. That is it. She dey plan to comot for Nigeria. She need a lot of money. And we all know say Yul no dey try. Na the woman be the breadwinner right from time. This lady come go back. Na from there God come punish am. Na so like three brand ambassador we say they dey endorse them Queen May. Na so they take leak everything. Leak am out to this blogger. As I see this matter, I no go lie for una, my belle scatter. I come say, well, we thank God. Thank God say man no be God. And thank God say God dey use some people. If to say some people no get conscience, they for just turn back for no reason, come succumb to this lady based on say the lady dey talk am say she go collect something cheaper. Na so this, na so come dey spoil Queen May for no reason. You wey be say you be black, hey, you dey call person a kettle. I don't get it o. Hey guys, as I hear this one, I come dey ask myself say, wetin on earth Queen May do to deserve this kind thing? I be no reach to ask. Wetin she do to deserve this kind thing from Sarah Martins? Hey, it is well o. Make some people dey fear God. That is just all I wanna say. My people, na so the matter be. This one shock me, no be small o. Hey, this one, e surprise me. That is it. It is well, guys. Na so God go take dey disgrace all of them, one after the other. They say pikin wey talk am say mama no go sleep. That pikin himself, hey, hey, the pikin no go sleep himself. So guys, na so e take happen, eh. So wetin una think about this one? I feel say no be wickedness be this, abi? Wetin una think? Make una leave am for the comment section. Meanwhile, guys, if you dey meet our channel for the very first time or our Facebook page, abeg like, share, and follow. Subscribe and turn on the bell so that anytime wey I upload video for here, you go there to come check am out. I will see you in my next video. From me to you all, I say bye for now. Leave your comments down below and bye-bye.